Mae ambulance yn dod at y gylchfan. Ydw i'n aros lle rydw i, neu symud o'r ffordd? Os ydych yn dod at gylchfan neu gyffordd ac rydych yn gweld cerbyd ar gyfwng, edrychwch i weld beth yw ei safle ar y ffordd. Bydd hynny'n rhoi gwybod i chi lle mae eisiau i chi fynd. Os ydych wrth y gyffordd yn barod, byddwch yn amyneddgar ac arhoswch i ddod o'r heibio i chi. Efallai y bydd mwy nag un cerbyd ar gyfwng ar ei ffordd, felly edrychwch am fwy cyn i chi ddechrau teithio eto.